Хресченшӗн ҫуллахи кашни кун хаклӑ. Кӗрхисене вӑхӑтра тата май килнӗ таран хӑвӑрт пухса илмелле. Республикӑри 15 районта паян вырма пырать. 5000 гектар ҫинчен 15 000 тонна тыр-пул пухса илнӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми пухаҫҫӗ, пахча-ҫимӗҫ те пӳлмене кӗрет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ӗҫсем еплерех пынипе паян Татьяна Раевская паллаштарать. Гектартан 30 тулли те 90 центнер тӗш тырӑ. Сӗнтӗрвӑррисем ку ҫитӗнӳпе мухтанма пултараҫҫӗ. Ытти ҫулсенче 20 центнертен ытла пулман. Кӑҫал вара пысӑк хуҫалӑхсем ӗҫе хутшӑннӑран тухӑҫ пысӑкланнӑ. Ҫӗрпӳ беконӗ пӗрлешӳ ҫӗрӗсем республикӑри 5 районта вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Сӗнтӗрвӑрри районӗнче. Эпир иртнӗ юнкун тырӑ ҫапма тухрӑмӑр. Пирӗн ҫак Ҫӗрпӳ беконӗ филиал территорийӗнче 8000 гектара якӑн ҫӗр. Вӑл шутра кӗрхи культурӑсем 1500 гектар. Ыттисем ӗнтӗ тепӗр 3000 ытларах пирӗн ҫурхисем, урпапа ҫурхи тулӑ тата хура пус. Ҫанталӑк уяр кунпа савӑнтарсах каймасть пулин те сакӑр комбайн ир пуҫласа каҫченех хирте ӗҫлет. Вӗсем вара кунне 1000 тонна ҫапма пултараҫҫӗ. Эпир ҫурҫӗр районӗ пулсассӑн та 25-мӗш июльте пирӗн пӗрремӗш комбайнсем уя тухрӗҫ. Кӑҫал иртерех тухрӑмӑр. Пӗлтересшӗн паянхи куна 240 гектар эпир тирпейленӗ уйсене. Урожайностьне каласассӑн 30 тулли те 90-мӗш центнер гектартан паянхи куна тухать. Эпир илесшӗн кӑҫалхи ҫулталӑк вӗҫӗнче 19 700 тонна тӗш тырӑ. Иртнӗ эрнеренпе 1000 ытла гектар ҫинче кӗрхи тулла 4000 тонна ытла пуҫтарса илнӗ. Пӗлтӗр ҫанталӑк паманран тухӑҫӗ сахалтарах пулнине пӗлтереҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Пӗлтӗр кӗрхи культурӑсем пирӗн ҫурри ытла хӗл каҫайманччӗ, пӗрне пурте астӑватпӑр. Вӑл хуҫалӑхсем, ҫак хуҫалӑхсем ҫул пӗтичченне, ҫак компенсацине те пӗр илеҫ, кам страхланӑ 100%-не илеҫ, кам страхламан ҫуррине кӑна илеҫ. Кӑҫал пӗлтӗр йӗркеллӗ хӗл каҫайман пулсан та кӗрхи культурӑсем планне эпир ҫавӑн пекех хӑваратпӑр, 105 000 гектар акса хӑвармалла. Кӑҫал пирӗн тепӗр ҫул валли 641 000 тонна яхӑн тырӑ кӑҫал пирӗн унран кая мар ҫапса илмелле. Унсӑр пуҫне ҫӗрулми пуҫтарма тухнӑ, ҫавӑн пекех районсенче 2 районта пахча ҫимӗҫ пуҫтарма тухнӑ, 4 районта паянхи кун Куславкка, Муркаш, Трак ен тӑрӑхӗнче уборкӑна тухнӑ ҫак пахча ҫимӗҫ пуҫтараҫ паянхи кун 500-600 центнер яхӑн пӗр гектартан пахча ҫимӗҫ кӑҫал лайӑх пулса ҫитнӗ, ӑна вӑхӑтра пуҫтарса илмелле. Унсӑр пуҫне апат хатӗрлессипе ӗнтӗ ӗҫлетпӗр, 207 000 гектар ҫинче пуҫтарса илмелле пирӗн. Август уйӑхӗнче 19 кун ҫӑмӑр ҫумалла теҫ. Эпир шанса тӑратпӑр ӗнтӗ, прогноз ылмашасса кӗтетпӗр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче тӑрӑшакан тепӗр пысӑк хуҫалӑх «Смак агро» пӗрлешӳ. Экологи тӗлӗшӗнчен таса пахча ҫимӗҫе уйран тӳрех лавккана ҫитереҫҫӗ вӗсем. Халӗ кунта хӗрлӗ кӑшман кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ. Эпир халь алпа кӑларатпӑр. Кайран вара эпир ҫакна пирӗн специальный машина пур, ҫавна механизированно кӑларатпӑр уже. Лавккасенче миҫе тенкӗ тӑрать-ха? Халь паянхи куна 22, 17-рен пуҫласа 22 тӑрать. Пирӗн ӗнтӗ тӗп кунта, мӗнле калас ӗнтӗ, пӗтӗмпех хамӑрӑн магазинсене и тата еще общепита хамӑр валли. Эрне валли пӗр икӗ тонна кӑларатпӑр, вӑл пире ҫитет, ҫителӗклӗ. Хӗрлӗ кӑшмана та ытти пахча ҫимӗҫе те иртнӗ ҫулсенчи пекех кӗр парни ярмаркӑра йӳнӗрех хакпа туянма май килӗ. Суту-илӳ вырӑнӗсем вара хуласенче ҫеҫ мар, районсенче те ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчен ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.